Lingkod sama. Pinang. Too much, that's why. Happy birthday wala ka na lang? Wala sa kapsalida. Happy birthday. Happy birthday! Pero nag-iisa ka para sa puso ko. Happy birthday! Love you! Happy birthday, Queen Mother, the Gucciani family. Happy birthday, Auntie Toriana. Unta, tagaan pagkataas o kabaskuran na paglakas sa atong yung mabuhi ka aning kalibutan na nag-bless pa kang taman ni Lord wala mga kukulian, wala sakit-sakit sa lawas. Padayon lang gihapon kasi naman tuod o wala na scary kay I know you miss him so much pero sa umaya naman ang life so padayon lang magmalipayon ka karon sa imong birthday o God bless and amping permi. Bye! Hello, Tita Vicky. Happy birthday po. Sana po bigyan sa malakas na pangatawan at mahabang buhay. Happy birthday po ulit sa inyo. Bye! Hello! Okay. Kaya, happy birthday. Lord, this to come. Inaot ko na tagaan ko na rin ang lawas. Inaot ka na na tapos pa katuligan. Inaot ka. Salamat sa pagkatiman mo sa pagkakaroon. God bless. Hello Ninay, today is your birthday. Hinaot nga tagaan pa ka ug taas ng kinabuhi ug maayong panglawas. Basta wala ko'y laing wish na sana ay maging masaya ka sa araw-araw na bisan tuod wala na sa iso. At naway patuloy kang pagpalaking ng Diyos. I love you always, Ninay. Again, happy birthday. I love you. Happy birthday, Nay. We love you so much. Hello! Happy 63rd birthday, Mama Vicky! Stay healthy. Be happy. And be happy. God bless you. Love you. Happy birthday, Nina Vicky. Hindi mo kami invite. Sana makarating kami dyan. Kaya ito lang pinadala namin sa inyo. Video pa mabati ka. Happy birthday. What will you say to Nanay? Happy birthday. Happy birthday, Nanay. I'm wishing you the best birthday possible today. You're a strong woman who strives for the best in everything you do. May you enjoy your special day and many more glorious years to come. I hope na daghan pang blessings gikan kay God ang moabot para sa imo. Og happy ka permi kauban sa imuhang mga anak o sa imuhang tibuok pamilya. Once again, happy birthday, Nanay! God bless you always. See you around. Love you. Love you. Happy last birthday, Ma Vicky. God bless you all and I love you.
Hi ma, happy birthday po. Wish ko po sa inyo sana palagi kayo nasa magandang kalagayan at maganda lagi ang inyong health. More birthdays to come and enjoy your birthday. Pabata ka ng pabata ma. Kaya mo yan. Miss you ma, ingat palagi. Sa mga mahal ko sa buhay, saan man kayo naroon, mahal na mahal ko kayo. Para sa kapatid namin, Ya Vicky, happy birthday, Ya. Sana ingat ka palagi. At sa nanay namin, kumusta na siya? Sa nanay, ingat kayo palagi dyan. At minsan lang tayo nagkikita. Nasa malayo kami. Mga kapatid ko, lahat ng mga kapatid ko, mag-anak, pamangkin, lula, lulo. Mahal ko kayo. Kumusta na kayo dyan? Okay na, Nay. Yun lang. Happy birthday, Ya Vicky. Love you. Love you, Ya Vicky. Hello, Nay. Happy birthday. I wish you all the best. Good health always. And ingat ka palagi. Unta, magpalipayon kasi mong birthday. Bisan tuod nga wala si Agaw. I love you, Nay. God bless. Hi, Ma'am Vicky. Good morning. Happy birthday. God bless. Stay safe. Ingat lagi. Salamat sa pagka... Hi, Mami. Okay. Good morning. Happy birthday. God bless. Stay safe. Ingat lagi. Salamat sa pagkamayong iyan. May nga na kayo ma. Amping mo kanong nai. Ito ko mauli. Happy ka matapos sa training. Ingat ma. Aeropon. Bawa aeropon bago makawali mo. Bye-bye. Happy birthday, Nanay. Happy 63 birthday, Ate Vicky. I wish you good Hi, Mama Vicky, happy birthday. Here's to you, nice ladies in the good health. Always stay strong, full of smart happiness, and stay plenty. And more years to come to you, Ma. Again, happy birthday, Ma. Love you. Pag-musing na po si Inday, Ma. Sige. Happy birthday. Happy Thank you. Happy birthday, Ma. Happy birthday, Vicky. Pila na yung edad? Karong 14. Ma? Nakunta nga tagaan pagkagtaas kinabuhi. May paglawa.
Maura to. Akong greet ni mo, Vic. Happy birthday sa awang kinagwapahan nga Auntie Victoriana Gulciano. Ito birthday. Happy birthday, Auntie. And enjoy your day. Wish rin ako nga maadjong panglawas. Unja. Maura to. Bye, boy. Happy 63rd birthday, Ate Vicky. Happy birthday always. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy 63rd birthday. Yes, birthday, my Vicky. God bless you and I love you. Happy birthday, Ate Vic. Happy birthday. Wishing you more birthdays to come. And God bless you for your birthday. Hi, Nay. Happy 63 birthday. Wish ko blessing mo sa healthy ka always. And thank you so much for being nice to my family. Lily and Pedro. Thank you so much. Happy birthday again. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sige. Go. Happy advance, happy birthday, Happy birthday. Di ba kayo mag-luto na? Para sa pangarap, doble kayod ka. Pero sa pagod, nagkakasakit ka. Help get more energy, more immunity. Emong sponsor. Gangga ito ka, Tris. Ulit na muna na. Araw kayo mas. Apple. Oo. Apple na. Supper. Sigma Dol. Ang pinakagwapo na si Martin. Martin. Mac. Nung sa atin na, mami? Nung sana? Ang pinakagwapo sa Dapanas? 50% more cereal. So filling, so good. Kompleto ang breakfast with Energen every day. Advanced
Ibalin na rin ka na. Ibalin na itong gulaman ka. Madaot to. Kami sabay bulan sana sila. Kay mahulog. Ibaylo sa kuan. Ibaylo. Ay, si Mother. Ako ba yung birthday? Mama, i-open kay DSWD man lang. Laptop na kayo? Brother, no? Nanaday ko silyat. Ay, naday. Inaog si ina. Ano, sarap ko na sila. Dara ko silyat. Inausap ko lang. Down sa day, down day. Lagi ka masamad na. Hilak na. Uhan, ba po na pag-happy na? Pagkamad na. Aray ko! Agay! Sangdang. Basig na na yung mga dilata na. Lagi ni Mantriling kay naman po'y bata. Kuasa, kuha ba? Papa na din. Pati. Kanay bata. Ada. Na kay relief goods na. Basig na yung mga dilata na. Ito na, ganda nag-adyo. Dapat kay bumba din eh. Wala managan magkatalan na ko oras. Sana all. Ikaw abre kay ikaw mag-birthday. Piyong po, mama. Mama, piyong po kagamay. Piyong Piyong po, mama. Masama ba sa putak kape? Piyong, mama. Tapos yung mga ikaw po. Laptop na kayo, daan pa ko. Mama rin ka na, Dennis, mama rin. Aray! Matahilan na kasi yung mga kapuhan. Tumawin na si kami na. Yawan. Mataya ang break ma. Upawan man mo suring. Upawan mo suring. May panty, ma. Gapos pa. Still got a hat, man. I don't know. What's happening? I don't know. Won't stop, man. What to do, man? No, get rid of it now, man. Now something else. What's going on? Nothing na. So yeah, let's see if I can get my